salo ang hai khe wngwi tei waisa phaimano wngwi tongkha. O thangnai salo Sonali Jamatia no treatment ni bagwi chwng je chubachu samani, je khakama saini belai kheno lukurokni thani chubachu mankha. Haikhe Sonali Jamatia ni treatment no kisa chwng help mankha ta. Ani bagwi ni lukurokno belai kheno hambai, bwkha bai no hambai ma yapharwi. Nirok chwngno chubamani bagwi si chwng Sonali Jamatia no aswk jora treatment khaiwi kisa choli drop khaima si. Haikhe tabuk chwng bono Chennai ni tak Agoli GB hospital o toboma drop wngkha. Haikhe tabuk chwng oro chemo rwani nai tongo. Ani bagwi ni lukurokno ang koijago, nirok Sonali Jamatia no bwkha bai ni bahanokjwk tete hinwi uansuk kha hinkhe nirok phaiwi naiphaiwi mano, nirok chuba kha ba, chuba kha ba nwng nirok bono tete hinwi uansukna lai sidi, nirok phaiwi naiphai borokno bono boni condition bahai bo twmang tong, nirok phaiwi naiphai, ang saichung ba ang bo aswk khaimaya, nirok bo phaiwi naiphai, borok bo tabuk GB Cancer Hospital o admit wngjak, admit wngjak. Hwnkhe mane bo hwnkhe puila bini sak hamya, tamni bagwi bono Chennai ma talangkha? Ang phano tumor wngmani, tumor bokhorok o tumor wngmani, boni pore sokha o, bokhorok o sokha khe swkang totra wngmani, totra ni khe bukung, bukung ni mokol, mokol ni bokhorok sokha. Tei chwng Guwahati o twlang phuru khe belai bari kha. Guwahati ni Chennai o twlang kha khe no result mankha. Mane PET CT scan khai khe no result mankha, pura bwsago si mane spread wngbai kha boni cancer result mankha. Mane bini tumor wngmani je kami o nogo tongphuru rogo le norok sai manya da? Aphuru to ang to, ang bai, ang to para ang bai to sai manya. Aphuru to ano sai khna bo ani 2 mas rok swngnai tong sa aro kok swngnai. Goria puja rok paidro rok wngkhna. Hwnkhe aphuru norok o haste ni sino Tripura ni hospital rogo norok talangwi rogo phuru phunukha? Twlangwi to phunukjak, aphuru report maya, twlangwi to phunukmaya. Hwnkhe yagulo bo jaga talangmani borokno? Bono? Omo Guwahati, Guwahati o twlang kha hwnkhe report ma cancer hinwi sajak. Ba bini pore hwnkhe aro Guwahati bo narwk manliya, bono tonwi manliya ta? Mane omo result rok bwkha, result mamani bwkha hwnkhe Chennai o twlang kha. Chennai o bo ma tongo kha salsa, boni pore bokhorok twi thwi phaiwi emergency wngwi admit khaima bai kha. Hwnkhe admit khaima pore hwnkhe borok test khaikha, blood test khaikha, PET CT scan khaikha, boni pore hwnkhe result mankha. Boni mane full body o spread wngjak. Ang bono radiation kaisa bai omo khaimaya. Mane treat khaimaya ta radiation kaisa, hwnkhe oro kaisa se radiation khaimo. Mane kaisa part o rwmo ta, boni full part se pura radiation kaisa bai khaimaya hinwi. Hwnkhe Chennai o talangmani pore hwnkhe aphuru chwng je, aphuru je koktwma o chwng saimankha je bono kaham kwrwng hamri rohornani hwnkha hwnkhe, bwswk rang se nango hinwi samani, a rangni bisingo norok bobo hai chubachu mankha lukurokni thani? Lukurokni thani to 2,05,000 bo mankha na. Ang aswk phano manai hinwi uansukmaya lukurokni thani. Lukurok belai no bwkha kaham. Ang lukurokno belai no bwkha phurjak kha. Ang tei omo kahai rok buino khna phano ang chubanai ma uansugo. Ang lukurokno belai no hajak, belai no hajak kha borokni je chubachu nugwi ang belai no kha phurkha. Hwnkhe tabuk oswk bai phano norok kisa lukurok kisa chubamani yagulo tabuk o bukhuk Sonali Jamatia no treatment khlai yakuinai, mane mungsa kirina kwrwi kha khe borok o hasteni GB Cancer Hospital o rohor kha ta na? Twi phaima drong kha ta. Hwnkhe tak oro GB hospital o omo chemo rwnai, chemo rwnai uansuk lai kha. Oro Chennai o rok khe to chemo rok kha hwnkhe bwsa choliya rok wng hwnkhe oro kosto rok wng tongo ani. Wngkhe aro GB hospital o, cancer GB hospital o phaiwi chemo rok laisinai wansukha. Mane haiphano se aswk kirinale kwrwi kha bwle tabuk? Kirinale aswk kwrwi kha. Hwnkhe bini condition bo hai tabuk kok rok sai de mankha norok, borok rok siniya rok de wng? Borok rok to sinigo. Sinigo na? Kok rok to kisa sai mano. Kisa sai mano na? Aphano aswk le wana thaya ta, aphano twma samai ba bo mwtai ni yago si ba chwng ba narwk tongmaya ba samaya ta. Aphano je cholwi tongma le thik kheno samung cholwi tongo boni. Je treat khaijakmani thung kwrwi boni work khaio. Radiation treat khaijakmani radiation bo work khaio. Doctor rok sao chwng wansukmaya omtwi khe work khainai, omtwi khe samung khainai hwnwi wansukmaya hwnwi doctor rok bo sao ta. Aphano khaikha, radiation khaikha hwnwi sao ta doctor rok. Hwnkhe ang wansukgo mwtai rok bo naikhlai no tongnai hwnwi wansukgo. Bono mwthangnani bagwi joto lukurok no chesta khaikha ba mwtai bo mwthangnai hwnwi wansukgo. Ani bagwi no hambai ma rwo lukurokno. Tabuk oro phaile obo hai chubachu rang rokni biyal rok de wngwi tongkho norok, ta kiridi ta lachidi nwng chubachu mannai, abono nangkha hwnkhe norok chubachu tak phano lukurok thani san mankha hwnkhe sandi. Emne to bwswrok thangnai twma bahai rok khe bo siya kho tak phano oro tini sok phailaio ba aphano lukurok to ang tei twma sanai ba je borok chubamani no aswk khe se ang kha phurti wngjak kha. Ang tei mungsa se sanjaknai se kwrwi kha lukurokni thani, aswk bai se ang kha phurti wngjak kha. Hwnkhe borok je samani, je wansukmani bo se wngnai kha hai se ang tei mungsa sajaknai se kwrwi kha lukurokni thani. Sudu hambai simi se rwma sinai ang lukurokno. Hwnkhe bukhuk Sonali Jamatia ni umor bwswk wngkha, hwnkhe bo class o pori tongo aborok kisa sadi. Sonali Jamatia hwnkhe no 19 bosor wngkha, 19 years. 19 years. Hwnkhe bo class 12 paijak tabuk ni. Admission nanai hwnwi mani no bo Women College o kaisa se form fill up khaima si. Hwnkhe si bono mokol nukya wngmani chengkha baisa. Aphuru hwnkhe barai thangkha ta tulo tulo. Bini kami bo jaga o? Korbok, Korbok Omresh Para. Abo Gomoti district na? Hwnkhe bo wngkha village committee, bo VC kwlai abo, bo block kwlai? Block to Korbok manya, Korbok block. Bo VC kwlai abo? VC bo Korbok manya hima. Hwnkhe nwng hwnkhe bini tamo kwlai? Ang khe nwng Sonali Jamatia ni kumui. Bini kumui ta na? Hwnkhe paithak phasingo nwng teisa chini hasteni joto Tiprasa maya gwnang chubanairokno teisa bo bahai nwng kok kwcharmung tongnai, mayarok tongnai, nini hamjakmung tongnai? Lukurokni thani to ang ora paiphlaiya hamjakmung se ang lukurokni thani. Ang tei o lukurokni thani chubachu mamano ang tei jibonni pogwi maya. Aswkno belaino hambai lukurokno, ang belaino ibo khungo hambai ma rwo. Aswk. Oro Chennai hospital ni tubumani yagulo o GB o tubui toni phaijak Sonali Jamatia no. Hwnkhe nokni khao rogo tabuk bono twi phano bole kisa kisa se kok sai mankho, hwnkhe ba nokni khao mane kisa se kirima rok to de tongkho? Kirimani to chwng kiriwo, mwtai no kiriwo, mwtai twma ba khaini hata, bono no chwng siliya, bo mwtai no sai ma sinai. Mwtai bono tei waisa mwthangwi tei waisa kaham kwrwng khe tongno muchung khe ba tei waisa chance rw sinai. Ayang khe ba bono aswk kheno boni life no narwk rw sinai, mwtai ni thani ni wngkha kha bo ba chwng sai manliya ta bono. Mane asa rok kwrwi kho de borok teisa kwthang kiphil phainai rok? Asa to chwng to kisa to hope khaio. Aswk dorma khe to hope khaimaya, twma khe bo kok rok bidi khe samaya. Ele mokol rok le nuk kaham khe no nuk tongo, borok rok to kaham khe sini, aphano phan kwrwi wng tongo. Phan tongkha hwnkhe asao. Phan tongkha hwnkhe bono asamo bo si bo phan se kwrwi, mai rok bidi khe chamaya. Hwnkhe mai rok chamaya wngte wngte tabuk kaham khe himaliya rok wng tongkha. Hwnkhe lukurokni hamjakmung bai, chubamung bai bono tei kisa bwsak rok rak rwma khe phan rok phai rwma kha hwnkhe chwng asao ta bono tei waisa haroi tongmani asao. Lukurokni thani simi swijak.